Aduh, adi makelo gati teka guruné, mén pidan mani latihan ngigel. Sajan mbok Luh to. Nah, yén kéto, ngumpulin cicing pedan nyak. Atos Luh, ajak to timpal-timpalé ané lénan. Mai timpal-timpal, mai cicing pedan. Ayo. Tapi yang maluan nah. Nah, apa to? Apa ané dawa, sai sesepa, tapi sing konyang anaké demen? Apa ya nah? Kuangan. Wah. Apa ya kenangan nih? Ih, sing, sing, semeton. Yang nawang apa? Apa tuh, apa? Pasti coki-coki yo. Salah. Men apa? Jawaban itu sebenarnya rokok, gitu. Oh, rokok. Om Swastiastu, alit-alit. Swastiastu. Ampura nika mbok telat nggih. Nggih. Ngiring alit-alit, kumpul pang énggal praga tariné, ngiring, ngiring. Nggih, nggih, Mbok Luh, timpal-timpal mai mlaja pang sing cara I Belog. Ya. Lan, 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 lan. Tulung nggih. Berang-berang dibuka lah. Nggih, ngiring alit-alit. Penekang limané, tekekang, ngeet, agem kanan, ngelier, sledét, pong. Ih, Ketut adi kéto. Penekang né limané, ngeet bin bedik. Aduh, Mbok Dék, yang sing bisa ngigel. Bicara tengkorak idup. Nggih, mlajah gén pang énggal bisa, pang énggal praga tariné. Ngeet bin Ketut. Nggih, kéto alit-alit, pang énggal bisa, pang énggal nika praga tariné nggih. Aduh, Nyai, melah makané mlajah bé, pang sing cara tengkorak idup kéto. Di yang sing demen pakai nianga, bé sing bisa ngigel, walék timpal, adan cang mulih. Ih, Cek, Cek, sandi kaon nih, nyangan barengan mulih. Oh, raga malunan mulih. Aduh, Wayan, kagék dia naik kéto, kagék cang takut. Duh, cara idupé. Padahal selebekah batan biu, gumi linggah, aja nak liu. Ngelah panak temu guna ti. Bé, sing ngelah kurenan, kurenané mati. Bapa, bapa. Apa? Nawang sing, yang ditu busan nepuk anak gedé nawang. Oh, nyiba gedé. Bisa ninggalin suara gitu. Nyampat sing ada. Bener mana nih, Bu? Hih. Mih bejamoné, telat bé yang né latihan. Eh, dija Nyai? Ya kan latihan, Pe. Eh, latihan, Pe. Dadah. Mih, telat bé yang janiné no. Halo? Keren gati. Ini jam keren ini tiang ini. Aduh, semeton, ampura yang telat nah. Ini ada bisa terlambat, Nyai. Oh, no, bakat tidur, San. Aduh. 1 menit itu berharga di Seman Baru. Eh, semeton, semeton. Nawang sing? Sing. Ih, nawang kéto naké. Nah, nah. Eh, Yang nak cerita apa-apa. Ibi kan yang mulih jak didian dong. Yang nepuk ada anak gedé nganggo kéto putih tuh. Cara orang kan léak, orang kan nak tua-tua orang. Béh, masa kéto? Paling ko menghayal sing, zaman jani saya deket kéto pun. Sing, sing menghayal. Yang nepuk ditu, terus tuh busan nang sing yang ngipi. Kan yang man tidur busan. Yang ngipi, yang dakepa ajak léaké. Terus yang sing mulih-mulih, terus yang mati. Nah, kéto buka durhaka. Jangan kéto bu, ngetan bapak. Béh, Nyai bé selalu mikirang ané ento gén Nyai uling ibi, mai matiné periksa mai. Béh, daripada Nyai ngitungan kéto-kéto, bé stres bin. Mai lan palem kemengkeban. Iya. Ini timpal-timpal itu kadéné yang melong-melong nenget tuh, padahal yang nak seken tuh ibi ada buta kala ditu. Yang kanti bé merinding ibi. Jani yang kadéné bé melong-melong tuh kanti ajak nagih ke rumah sakit. Coba ya mani ya ané kena tuh nah tepuk buta kala tuh. Ih, sing peduli lah. Pangalayo gambreng jaja uli magoreng kapak-kapak tujén. Ini Nyai ngalih Nyai cara apa kada majalan telung dina Nyai majalan main. Eh, semeton, semeton ngoyong malu tengai deng tengai né. Nyén pelayan kebeng-keben awas ja pelai bang pemedi awaké. Aduh, zaman jani Nyai nugen percaya jak kéto, nak sing mabediné kan melai bang Nyai, nak Nyai takutin mabedi tawang. Nah, milu beraga jani. Ya, ya, ya. Om pimpang alayo gambreng jaja uli magoreng kapak-kapak tujéng. Nah, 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 nah. Timpal-timpal mengkeb nah. Sik, dua, telu, pat, lima, enam, pitu. Eh, ngujangin ko dini? Sia. Ngujang cai dini. Magedi, magedi, raga ba dini mengkeb. Anak iya takutin mau mati, Bang. Magedi. Darah ya. Nyai ngintip, Pak. Ih, Nyai ngoyong-ngoyong. Eh, seni. Seni. Yén dini sing betepuk jai seni. Ketut, indah adané, oh. Sampun ngajeng. Ngiring ngajeng dumun. Ah! Masih raga beli ini, di mahal tuh, mahal. Ini beli bedik pisan, aduh. Rugi lagi beli adik ini. Gedé sih. 26. Ketut kok bakat sih. Ketut sing bakat. Eh, semeton, guruné nak sing ngidang mai, nak bangkungné manakan koné. Nah, bang, sing kenapa? Bébé ya, kita balik, Bébé, pasti ketemu nih kayaknya. Iya, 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 iya. Ayu, ngijeng cening jumah, mémé luas malu, ka peken mablanja, apang ada darang nasi. Eh, ih, mana bukan Ketut sih? Kondén mulih, Bang? Kondén ya, nyapat sing ada, ngamah kondén. Anak busan suud main kebeng-keban, nak bengok mulih ya. Pan ada mulih ya. Ih, kijin lah cerik to. Ba mulih bisa ngarang. Da malu pa, da malu galak kéto pa. Lan alin bareng-bareng, lan cang minjem orén timpal-timpal cang, ada orang nulungin ngalih nah. Malu ba cacing nah. Nah, apa ya? Anak dini dumun. Dini dumun, mungkin. Ketut! Ketut! Nih, itu kan jlemané to, ba sing ngamah to né. Nganti sing maan metuakan aja. Matajen mana né? Wah, da malu galak-galak, lan mai alin bareng-bareng, sing kéto carané ngalin. Mai, mai, mai. Kenapa sih galak? Galak banget kalau itu. Ketut! Ketut ngidih pelih jak bapa. Ampura penah. Ulian bikasné Ketut, bapa dadi khawatir lan sengsara. Bapa inget sing, dugasné Ketut maan ngorang ajak bapa, yén nepuk anak gedé. Ento nak seken, Pa. Jani kéné dadiné, Pa. Ketut sing ngidang buin balik ka duniané ajak bapa. Ketut nak demenina ajak nak ditu. Ketut sayangina pesan ajak nak ditu. Jani Ketut ngidih ajak bapa. Sudang bapa demen mabotoh, sudang bapa demen minum-minum. Ketut ngidih ampura.